Hala ka, grabe bay. Kuha ni si Koy bay. Ubertika niya si Eloy, oy. Eloy na po. Hala ka, si Eloy na po nakauna. So mga ka-store karon nanadiri ang local enduro. Buhay na nanadiri karon sa Kiburyaw, Quezon, Bukidnon. Ito na to ang buhay magbuhay na, dara na. Hala ka, kisay makaunsan. Oy, Eloy Ligoma. Grabe ba, Eloy Ligoma. Palor ba, si Koy Bare 4. Hala, Eloy Ligoma, si Koy Bare 4. Ala, dara na nagsunod na ang Triple G. Puro Triple G. Oy, tumba, riders down, Rian Gabunada. Tumba si Rian Gabunada. Dara si Rian Gabunada, tumba. Galas ka ako sayang oy. Oh, dari tayo Eloy Ligoma magyapon. Si Koy Bare 4. Grabe Eloy bike, new bike. Bagong motor ni Eloy Ligoma. Ala. Ikatulog, kita rin, Sansay Nugoy. Kim Ranara, Jason Casona, Dara Rian Gabunada. Hala ka, grabe bay. Kuha ni si Koy bay. Ubertika niya si Eloy, oy. Eloy na po. Hala ka, si Eloy na po nakauna. Puli-puli lang ang dua. Puro Triple G. Puli-puli lang. Eloy ang si Koy Bare 4. Mawira sa bagong unit ni Eloy oy. Sinaw kayo. Jim Ranara, ika-4. Ika-5, Jason Casona. O, derita. Na puro Triple G. First of second. Mao gyapon. Ala, sutuya sa motor ni Eloy oy. Power kay motor ni Eloy bay. Ala, Eloy Ligoma, si Koy Bare 4. Ikatulo, isa ni ikatulo be. Pakimension. Dili man si Sansay Nugoy. Jim Ranara, Rian Gabunada, Jason Casona. Ala, bar-to-bar. Wala na si Eloy, layo na kayo si Eloy. Si Eloy, nana sa laing planeta, dara si Eloy. Si Koy gapon ang tong second. Aray, katulo, kaupat, Jim Ranara. Ika-5, Rian Gabunada. Hala ka, happy game bay. Misker, tulang si Eloy, layo lang si Eloy. Tara, Eloy Ligoma. Layo na si Eloy bay. Og direta sa second, og third, doldola si Koy. Oy, tumba. Riders down. Natumba bay, kisa kayo natumba. Direta, Jim Ranara, og si Koy Bare 4. Rian Gabunada. Kani, dikit na kayo diri. Dirita. Kay si Eloy na ninood. Ala. Kana yun. Banati yan. Doon na lang kayo si Jim Ranara. Kasi Koy, kilingi-ilingi pa. Ala. Gigoyod ng banting. Ala. Okay, mana. Final na nito, final na. So, sikan yun si Koy. Si Eloy, dara, Laguna. So, moto ang local enduro. Salamat.